Amser maith yn ôl, roedd hen ffermwr yn byw. A nid oedd yr hen ffermwr yn ddyn gyfoethog, ond roedd digon o arian gyda fe fel bod e'n gallu cadw buwch oedd yn rhoi llaeth iddo fe, a hefyd darn o dir ble roedd e'n tyfu llysiau, tatws, moron, bresych. A phob dydd, mi fysa'r hen ffermwr yma'n gwneud yn union yr un peth. Fysa fe'n godro'r fuwch, a wedyn mynd â'r jwg o laeth hufennog, melys, a'i gosod hi ar stepen flaen ei ddrws ffrynt, a wedyn yn mynd ac yn palu yn ei ardd lysiau. Nawr un diwrnod, un diwrnod, dychwelodd yr hen ffermwr i godi fyny ei jwg o laeth, a sylweddolodd e gyda braw bod rhywun wedi cymryd modfedd o'r llaeth. Roedd rhywun wedi cymryd un llymaid bach o'r llaeth. Nawr nid oedd yr hen ffermwr yn hapus achos oedd e'n gwybod yn union pwy oedd wedi dwyn ei laeth. Y tylwyth teg. Nhw oedd pob amser yn dod ar draed bach dawel a chymryd darn bach o laeth neu'r afal olaf o'r goeden. Nid oedd yr hen ffermwr yn hapus. Ond y bore wedyn, mi nath e'r un peth, godro'r fuwch a wedyn gosod y jwg ar stepen flaen ei ddrws. Ond pan ddychwelodd e at y jwg unwaith eto, roedd yr un peth wedi digwydd. A'r tro yma, roedd yr hen ffermwr yn wyllt gacwn. Doedd hwn ddim yn deg, oedd e'n meddwl. Nawr, mi oedd yr hen ffermwr wedi anghofio gymaint oedd y tylwyth teg wedi ei wneud drosto fe, wedi cadw ei dir yn iach a'i fuwch yn iach. Ond nid oedd yr hen ffermwr wedi cofio hwn. Digon yw digon, meddyliodd e. Dwi'n mynd i ddysgu gwers i'r hen dylwyth teg na. Dwi yn mynd i dalu'r pwyth yn ôl. Felly, y bore wedyn, ar ôl godro'r fuwch a gosod y jwg ar y step, ymestynnodd yr hen ffermwr i fewn i'w boced a chymerodd e allan llond llaw o halen, a gosod yr halen yn y jwg. Bydd hwnna'n dysgu gwers iddyn nhw, meddyliodd yr hen ffermwr, a bant y fe i balu yn yr ardd. Wel, daeth y tywydd teg. Ar draed bach dawel. Gosodwn nhw eu dwylo nhw dros ochr y jwg, ymestyn i lawr a... A wedyn poeron nhw allan y llaeth halenog, a phoeron nhw allan y llaeth dros ardd lysiau yr hen ffermwr. A wyddoch chi beth? Ni dyfodd un llysieuyn fyth eto yn y tir 'na. A dyna sut nath y tylwyth teg ddysgu gwers i'r hen ffermwr am fod mor hunanol a pheidio rhannu dim un modfedd o'i laeth.